Helo, Bethan yma am air bach am ddiogelwch cyn dechrau'r hwyl. Mae dawnsio yn y cartref tymed bach yn wahanol i ddawnsio yn y stiwdio. Felly yn gyntaf, rhif un, dydw i ddim fyna. Felly wneud yn siŵr bod rhywun ar gael i wneud yn siŵr bod chi'n ddiogel wrth ddawnsio. Os ydy rhywbeth yn teimlo'n od neu'n brifo, triwch wneud fersiwn fach o'r symudiad ac os ydy e dal yn brifo, Stopiwch a gadewch y symudiad mas. Rhif 2. Cliriwch digon o le o'ch cwmpas cyn dechrau. Bydd angen digon o le i cicio'ch coesau i'r ffrynt, i'r ochr, i'r cefn. Felly, wneud yn siŵr mae bod digon o le mewn pob gyfeiriad heb ddamwain neu torri eich hun neu unrhyw beth arall o'ch gwmpas. Rhif 3. Gwasgwch pause at unrhyw fan i stopio a chael diod. Ac yn olaf, rhif 4. Os ydy'r llawr ble bynnag rydych chi'n dawnsio yn llithrig, tynnu sanau'r bant. Os ydych chi'n ar carped fel fi, cadewch y sanau ymlaen jyst i atal llosgiadau. Ok, barod? Awn ni. Helo! Heddi dyn ni'n mynd i wneud ddawns am blannu hadau yn yr ardd. Felly, cyn dyn ni'n mynd i dechrau, dylen ni jyst twymo lan yn y cyrff yn gyntaf. Felly, dilynwch fi a dawnsio gyda'r cerddoriaeth. Felly, dyn ni'n mynd i dechrau fel bod yn blodyn yn blodeuo mas i'r haul. So, ni'n mynd i dechrau'n fach a symud i bod yn fawr iawn. Felly, dechrau'n fach. A mas. Mewn. A mas. Mewn. A mas. Un mwy. A wedyn, fel blodyn yn tyfu o'r gwreiddiau, dyn ni'n mynd i estyn lan i'r nenfwd. Ac eto, ymestyn lan i'r nenfwd. Ac eto. Iawn, breichiau heulog nawr. Fel haul yn yn yr awyr. Mae digon yn deithio. Y camau mawr. Ac yn gyflym. Pwyso lan. Mor tal â chi'n gallu. O'r dechrau eto. Mewn. A mas. Ti'n bach yn gyflymach. Mewn. A mas. Mewn. A mas. Fel blodyn yn blodeuo. Tyfu o'r gwreiddiau. Ac eto o'r gwreiddiau. Brith y heulog. Wedyn, camau mawr. Ac yn gyflymach. Barod i sgipio rownd mewn cyrch. A clap. Ffordd arall. A clap. Coesau lan. Ac eto. Un more tro. Methu lan. Ac i bwyso ar eich bysedd traed. Ac cymryd nhw lawr. Siglo bas. Da iawn. Iawn, ymlaen i ddysgu'r dawns. Felly, dyn ni'n mynd i dechrau gan edrych mas i dewis pa fath o hadau dyn ni'n mynd i blannu a pa fath o blodyn neu planhigion dyn ni'n mynd i creu. Felly, dyn ni'n mynd i edrych a dyn ni'n mynd i wneud wyneb fel emoji. So, dyn ni'n mynd i wneud hmm, neu'n wyneb meddwl fan hyn. So ni'n mynd i dal bysedd i'r wyneb a mynd hmm, a creu cylch mawr gyda penny. So ni'n mynd i mynd rownd a stopiwch. Un llaw, un llaw arall, a wedyn sgwyddo lan i dweud sa'n gwybod, a lawr. Wedyn dwi'n mynd i mynd i ffordd arall. Wyneb meddwl, cylch mawr y ffordd arall. Hmm. Gyda gyd o'r cyrff fan hyn. A un rownd. Llaw, llaw, sgwyddo lan. Wedyn ar ôl hynna, dyn ni'n mynd i dewis pa fath o hadau. Felly dyn ni'n mynd i wneud eeny, meeny, miny, mo. Dyn ni'n mynd i wneud beth am un hwnna na, beth am un hwnna, ie, yeah, dal e lan, mynd am troi i'r ffordd dde ac i'r ffordd chwith. Iawn, o'r top. Felly, dyn ni'n mynd i dechrau gan meddwl am yr hadau. Felly, rownd mewn cylch, Llaw, llaw, ysgwydd lan. Ffordd arall. Rownd mewn cylch. Llaw, llaw, ysgwydd lan. Wedyn dewis. 1, 2, 3, un hwnna, cylch rownd, a troi y ffordd arall. Iawn, ni eisiau trio hwnna gyda cerddoriaeth? Just lan i fyna. Llaw, llaw, ysgwydde, lan, ffordd arall. Llaw, llaw, ysgwydde, lan. Dewis un. Ac i'r ffordd arall. Iawn? Symud ymlaen, tymed bach i fynd. Felly, mae hwn yn vers 1. Ti'n mynd lan at dewis a troi, dewis a troi. Wedyn, dyn ni eisiau edrych am rywle i roi'r planhigion hwn rhain, achos dyn ni eisiau rhywle, rhywle gyda digon o haul a digon o pridd i wneud yn siŵr bod nhw'n tyfu'n iawn. So ni'n mynd i edrych ffordd dde, edrych i'r ffordd chwith, rhoi e yn y canol, a wedyn dangos bod e mewn y haul gan wneud Breichiau heulog a dod lawr. So mae'n i'r dde, i'r chwith, yn y canol, mae'n iawn fyna, a breichiau heulog. Iawn. O'r top mae'n mynd, gwyneb meddwl, cylch rownd, llaw, llaw, ysgwydda lan. Ffordd arall, cylch, llaw, llaw, ysgwydda lan. Dewis y hadau, eeny, meeny, miny, mo. Troi a troi. Tipyn bach arall i fynd. I'r dde, na, i'r chwith, na. Canol, breichiau heulog. Mae hwnna gyd o'r vers wedi mynd. Felly gyda cerddoriaeth o'r top. Llaw, llaw, sgwydde, na. Dewis. A ffordd arall, i'r dde, i'r chwith, i'r canol. Helo. Felly, dyn ni gyda chorus nesaf. Ok, so dyn ni di dewis pa fath o hadau dyn ni'n mynd i plannu, a dyn ni di dewis ble i rhoi'r planhigion. Nesaf, dyn ni eisiau cloddi twll, felly we need to dig a hole yn barod i roi'r hadau i mewn. Gan defnyddio rhaw shovel, dyn ni'n mynd i wneud scoop i'r dde am dau cyfrif. Dau scoop, felly un a dau. Mae angen lot o cyrff fan hyn achos mae'r Mae'r pridd tymed bach yn drwm, felly mae'n rhaid i ni fynd rili galed, gwthio lawr, gwthio lawr. Ie, yeah. Defnyddio'r breichiau nhw. Felly, scoop, dau waith i'r dde, scoop, dau waith i'r chwith. Wedyn, dyn ni'n mynd i roi mas yr hadau. So, felly, dyn ni'n cael bag fan hyn, a dyn ni'n mynd i fynd taflu nhw fan hyn, a wedyn ffordd arall, taflu nhw dros y llawr, dros y pridd, y ffordd arall. Felly, un ffordd a'r ffordd arall. Mae rhaid i ni mynd lawr i'r llawr fyna fel bod ni gallu cael gyd o'r hadau mewn y pridd, dim mas yn yr awyr. Felly, un sgwp, dau sgwp, tri, pedwar. Rhoi'r hadau mas, rhoi'r hadau mas. Wedyn, ac eto, sgwp, a sgwp, sgwp, a sgwp. Hadau mas, a hadau mas. Iawn, felly, dylen ni trio hwnna gyda cerddoriaeth, just y chorus. Barod? Gyda'r rhaw. Hadau. Ar rai arall. Ffordd arall. Da iawn. Iawn. So ni'n gallu clywed bod y fers yn dod nôl yn y can. Felly, dyn ni'n mynd i dechrau o'r top eto gyda'r wyneb gol, meddwl ni yn mynd rownd mewn cylch, llaw, llaw, ysgwyddau lan. Ffordd arall, cylch mawr, llaw, llaw, ysgwyddau lan. Dewis hadau newydd, troi a troi. A wedyn edrych i'r dde, edrych i'r chwith, rhoi'r planhigion o'r blaen chi a breichiau heulog i gorffen. Felly, yr un peth â vers 1. So felly, dylen ni trio nawr wneud o'r top vers 1, y chorus gyda'r sgwpio, a wedyn vers 2 yr un peth a vers 1 eto. Yeah. Sgwydda lan a lawr. Llaw, llaw, ysgwydda lan. Dewis. A'r ffordd arall. I'r dde, i'r chwith, i'r canol. Breichiau heulog. Barod i sgwpio? Ffordd arall. Plannu'r hadau. Taflu nhw draw. Sgwpio. Really defnyddio'r breichiau. Plannu'r hadau. Further. O'r top. Ysgwydda lan a lawr. Dewis. Troi. A troi. Dde. Chwith. Canol. Iawn, ac eto, dyn ni'n gallu clywed bod y chorus yn dod eto. Felly, sgwpio yn dod eto. A dyn ni'n mynd i wneud hynna pedwar gwaith tro yma. So tro cyn, nes ni wneud e dau gwaith. Tro yma, dyn ni'n mynd i wneud e pedwar gwaith. So, 1, 2, 3, 4, hadau, hadau, ac eto 1, 2, 3, 4, hadau, a hadau, ac eto 1, 3, 4, hadau, a hadau, ac eto. 1, 2, 3, 4, hadau, a hadau. Pedwar gwaith trwy, iawn? A wedyn, dyn ni'n mynd i wneud section 3. So, ni wedi dysgu y vers, y chorus, a nawr section 3, dyn ni'n mynd i dangos sut mae'r planhigion yn tyfu nawr. So, maen nhw'n mynd i tyfu o'r llawr lan i'r awyr. So, mae'n mynd tipyn bach lan, lan eto, tri gwaith, A pedwar gwaith, lan mor tal â chi gallu gyda'r braich hwn, a wedyn gyda'r braich chwith. Un, dau, tri, pedwar. Wedyn, dyn ni'n mynd i dangos bod y planhigion yn tyfu o'r gwreiddiau. So, ni'n mynd i ddefnyddio dwylo ni fan hyn am wneud nhw edrych fel gwreiddiau o dan y pridd, a dyn nhw'n dod o'r llawr, a maen nhw'n tyfu lan i'r awyr mor tal â chi gallu bod, a fan hyn mae'r blodau yn mynd i chwythu i'r dde, i'r chwith, a wedyn dyn ni'n mynd i dangos y blodau yn blodeuo gan mynd mas a dod lawr. So maen nhw'n dod o bod yn fach, bod yn buds, a wedyn maen nhw'n blodeuo mas i bod yn blodau hardd mawr. Felly, bridge yn mynd eto wedyn gan fynd 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, tyfu o'r gwreiddiau, 2, 3, 4, blodeuo mas, a lawr. So mae'n neud hwnna'n digwydd dau gwaith at diwedd y cwrs. Felly gyda cerddoriaeth nawr. Barod? Dwi'n gwybod hwnna, mae'n sgipio hadau. Hadau. Hadau barod i section 3. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tafio'r gwreiddiau. I'r dde, chwith, dde. 4, tyfu'r gwreiddiau. I'r dde, chwith, dde, mas. Da iawn, mae'n gyflym iawn. A wedyn eto, dyn ni'n cael y chorus scoop, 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 scoop. Um, a hadau a hadau. Wedyn o fan hyn, dyn ni'n mynd i wneud y bridge section 3 un gwaith eto. A wedyn mae yna rhywbeth arall ar ôl am y diwedd, ond am nawr, dyna ni ymarfer gyda'r cerddoriaeth o'r top. Wedi dewis y planhigion. Lan a lawr, ffordd arall. Dewis un troed, a ffordd arall. Canol, brech a heulog. Scoop, plannu. Da iawn, taflu hadau. A sprinklo nhw mas. Barod i blannu. A sprinklo nhw mas. O'r top. A lawr. Ysgwydd lawr. Dewis. I, mi, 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 mai, mi, ro. Ffordd all. I'r dde, i'r chwith. Canol. Peidio. Cloddi twll. A'r hadau. Sprinklo nhw mas. Barod i plannu. Sprinklo nhw mas. Barod? Section 3. 1, 2, 3, 4. Tyfu o'r gwreiddiau. I'r dde, i'r chwith, i'r dde. Blodeuo. 3, 4, 2, 3, 4. O'r gwreiddiau. I'r dde, i'r chwith, i'r dde. Mas. Cloddi twll. Tyfu hadau. Taflu'r hadau. Cloddi twll. Taflu'r hadau. Ac eto. Taflu hadau. Unwaith eto. A ffordd arall. Really fawr nawr. A'r ffordd arall. Barod i section 3. 2, 3, 4. Planhigion yn tyfu. O dreiddiau. Sigl o'r dde, chwith, mas. A wedyn section newydd nawr. Felly mae'r mae cerddoriaeth yn mynd nôl i'r chorus fel, fel arfer dyn mynd i wneud y cloddio twll a taflu'r hadau. Ond nawr dyn ni'n mynd i dangos gyd o'r diff, wahanol planhigion dyn ni gyda yn gardd ni. Felly falle gallwn ni dawnsio fel beth am blodyn yr haul. Maen nhw'n eitha tal, ydyn nhw? So felly ni'n mynd i dechrau o'r llawr a tyfu lan, tyfu lan a lan a lan at y top fel bod yn haul, haul dyn ni'n mynd i mynd mas gyda'r breichiau achos maen nhw'n eitha pigog ydyn nhw. Blodyn yr haul. Felly trio un o'r reina. Os ti'n gallu meddwl o am un eich hun, rhoi un eich hun mewn fan hyn. Dw i'n mynd i wneud uh, beth am rosys aeddrain, thorns. So gyda un hwnna dwi'n mynd i wneud dangos gyd o'r rhain, y thorns, gan bod yn pigog gyda dwylo fi. So dwi'n mynd i cymryd amser i wneud tymed bach o dangos fy rhai. A wedyn, dwi'n mynd i wneud tulipau. Tulips sy'n siglo yn y gwynt. Maen nhw gyda pet petalau sydd eitha sy'n aros gyda'i gilydd i mewn ydyn nhw. So dwi'n mynd i dangos hynna gyda breichau fi. A dwi'n mynd i siglo un ffordd ac i ffordd arall. Draw. A draw i ochr, ochr arall. Mae hwnna'n tulips fi. Falle mae gyda chi moves gwahanol i fi, symudiadau gwell na fi, probs. Felly, ar ôl dyn ni gyda blodyn yr haul, mae gyda ni rhosys gyda'r rhain. A, a'i ddraen. A beth am, mae gyda ni tulips yn siglo yn y gwynt. Beth am planhigion sy'n dringo? So weithiau mae gyda ni planhigion sy'n dringo wal, neu falle maen nhw'n mynd rownd a rownd, rhywbeth sy'n um, fel piben falle, maen nhw'n mynd rownd a rownd. Felly dyn ni'n mynd i dangos hwnna gan troelli a lapio rownd rhywbeth. So dwi'n mynd i wneud lot o troelli rownd a lapio. Gallwn ni wneud e gyda coesau ni hefyd. Lot o troelli a dringo gyda'r cyrff chi. Unrhyw beth chi moyn. Falle un mwy i gorffen, felly mae gyda ni blodyn yr haul, mae gyda ni rhosys a'i ddraen, tulipau, mae gyda ni planhigion sy'n dringo, sy'n lapio a troelli, a mae gyda ni, beth am lotus, blodyn lotus, a mae blodyn lotus, mae'n mynd o bod yn, maen nhw'n eistedd ar y dŵr, a maen nhw'n dechrau fel hyn, a mae dyn ni'n agor mas gyda'i petalau. So mae'n nhw'n mynd yn bach iawn i dechrau, jyst yn eistedd ar y dŵr, a wedyn maen nhw'n agor mas i bod yn hyfryd. So mae'n amser wneud yr holl ddawns o'r dechrau i'r diwedd gyda'r diwedd newydd ni gyda gyd o'r planhigion. Os ydych chi'n moyn dawnsio eich dawns eich hun a wneud lan planhigion arbennig, mae'n iawn gyda fi. Wneud unrhyw beth chi moyn i orffen, jyst cael boogie yn eich stafell be bynnag wyt ti. Felly o'r top, barod i mynd! Ddim meddwl. Ysgwydda lan. Meddwl. Dewis, eeny, meeny. Barod? Really dant i fe nawr. Taflu'r hadau mas. Ffordd arall. Taflu'r hadau. A ffordd arall. Barod o'r top. Meddwl pa hadau nesaf. Mini. Troi. Ffordd arall. I'r canol. Breich y heulog. Barod? Hadau. Tro olaf. Taflu'r hadau. Sprinkle nhw. O'r section 3. O'r gwreiddiau. I'r O'r Ac eto, cloddi'r twll. Taflu'r hadau. Ac eto. O'r gwreiddiau. A wedyn blodau un hun, felly, o'r llaw. Blodyn hael. Ac eto. Go. O, da, dros y ddau draed. Beth am tulips? Da iawn, beth am planhigion sy'n lyfio a dringo? Dringo falle? A wedyn gorffen gyda planhigion lotus. Da iawn. Da iawn am ddysgu'r ddawns. Mae'n amser nawr i twymo lawr a edrych ar ôl cyrff ni i ddiwedd. Felly, dilynwch fi gyda'r cerddoriaeth. So fel blodyn, dyn ni'n mynd i tyfu o'r gwreiddiau a dyn ni'n mynd i gwthio lan i'r haul. Mynd lan ar eich bys traed os chi'n gallu. Fel blodyn yn siglo yn y gwynt, dim mynd i ymestyn draw i un ochr ac i'r ochr arall. Gyda coesau mawr fan hyn mas i'r ochrau. Rhoi cwtsh mawr i hun ac ymestyn y cefn nôl. So ni jyst gwthio'r cefn mas fan hyn. A agor mas gan gwthio'r bysedd. Gwthio ymlaen. A gwthio mas. Dod lawr i'r llawr fan hyn a rocio nôl a mlaen. Mas ar eich pengliniau. A dod o'r cefn lan i'r ganfod a lawr. A eistedd nôl ar eich traed, gadael y breichiau ddim angen. A rocio o ochr i ochr fan hyn. A dŵr ar eich cefn. Dal coes chi. A jyst ymestyn e lan i'r nenfwd. Dal e'n syth. Does dim rhaid i e fod yn really agos i'r brest, jyst lan yn yr awyr a swapio. A rhoi cwtsh nôl mewn gyda'r coesau. A dyn ni'n mynd i gorffen fan hyn heddi. Felly gweld ti tro nesaf. Diolch am ddawnsio gyda fi.